32. Sí, hermanos, cantemos todos juntos el himno 192, Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no tengo nada. Sin Cristo no hay salvación. Sin Cristo voy por la vida como un barco sin timón. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Sin Cristo mi alma está muerta. Sin Cristo esclavo yo soy. Sin Cristo no hay esperanza. Mas con él yo salvo soy. Cristo, oh Cristo, si has oído su voz, ven, acéptale hoy, oh Cristo, oh Cristo, sin ti, sin ti, nada soy. Si realmente por medio de Cristo podemos tener sentido en nuestra vida, ¿no? Cristo también con un propósito nos ha salvado y ha quitado todos nuestros pecados, ¿verdad? Entonces Él vive en nosotros. Vamos a seguir cantando, hermanos, pedirles también a los hermanos y darles la bienvenida, ¿no? A los hermanos que están llegando y puedan ir pasando también aquí adelante, muy bueno, ¿no? Para poder escuchar la palabra. Vamos a seguir cantando. Vamos a cantar el himno 227. Sí, hermanos, todos juntos cantemos el himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuánto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él, me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor Oh, donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él, me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar. Cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor, y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni duda ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Sí, realmente también las ovejas necesitan, ¿no?, su guía, porque muchas veces decían, ¿no?, cuando hace frío, las ovejas se separan, dicen, ¿no? Y pero cuando hace calor, las ovejas se juntan también. ¿Cómo debería ser? Al revés, ¿no? Si hace frío, entonces deberían estar juntitos, ¿no? Pero al revés hace la oveja. Entonces, nosotros también necesitamos la ayuda de la iglesia, la guía, ¿no? Porque muchas veces sufriendo por nuestra propia guía, ¿no? Vamos a seguir cantando, hermanos, ¿sí? Por favor, puedan acompañarme. Vamos a cantar el himno 275. Cantemos todos juntos, hermanos, el himno 275, Lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego. Y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, y esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las matas al brotar en bella primavera, las aves al cantar las flores al abrirse nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, realmente, hermanos, compartamos este evangelio, ¿no? Que muchas personas sepan el amor de Cristo. Sí, hasta aquí vamos a cantar, vamos a pasar al presentador. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Bien, sí, esta mañana, por la gracia de Dios, vamos a iniciar el servicio dominical. Y para esto vamos a invitar al diácono Gustavo Espejo, quien va a orar, ¿sí? Y también voy a pedir a los hermanos que están presentes, por favor, pueden ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante el culto, durante la prédica. Adelante, diácono. Queridos hermanos, buen día. Vamos a orar al Señor en esta mañana. Tenemos el rostro. Amado Señor Dios Padre, oramos, Señor, en esta mañana agradecidos, Padre, como su gracia y misericordia, Señor, se levanta como el sol, Señor. Nos da la oportunidad, Señor, de poder llegar, Señor, a la iglesia, poder unir corazón con los hermanos, poder tener, Señor, ese corazón que tal vez por la situación, por el problema, Señor, necesita su palabra, Señor. Necesitamos el aliento, necesitamos esa fuerza, Señor, en nuestro corazón, que pueda levantar, que pueda salir del pensamiento, Señor. Les ruego, Señor, en esta mañana, usted prepara el corazón de los hermanos, Señor. Acelere los pasos, Señor, de los hermanos que están también en camino, que están llegando, Señor, a esta comunión de los santos, Señor. Usted permitió este lugar, Señor, como refugio, como lugar, Señor, que podamos también, Señor, nuestro corazón recibir, Señor, el aliento, la fuerza, Señor. Les ruego, Señor, por los siervos, por los ministros que usted ha levantado en esta iglesia, Señor, que puedan tener el cuidado, que puedan tener, Señor, su resguardo, Señor, que pueda darles, Señor, la salud, la fortaleza, Señor. No se olvide de sus hijos, Señor. Usted, Señor, su oído está inclinado, está presto, Señor, al clamor de sus hijos, a la voz de los justos, Señor. Le ruego, Padre, en esta oración, Padre, usted pueda escuchar el clamor de sus hijos, Señor. La iglesia también tiene necesidades, Señor. La iglesia avanza, Señor, pero rogándole a usted, Señor, podemos tener todas las cosas. Eso dice la palabra, Señor. Queremos creer, Señor, en esta mañana, Padre, que usted ha provisto de todas las cosas, Señor. Ha provisto también, Señor, de un siervo que compartirá, del evangelista que compartirá la palabra, Señor, para nuestro corazón. Gracias, Señor, porque usted también ha permitido a Pastor Andrés y su familia, Señor, en este viaje, Señor, que está en las campañas, Señor, en el seminario, Señor, pueda darles, Señor, también la sabiduría y la salud y el cuidado, Señor, un buen retorno, Señor Padre. Gracias, Señor. Oramos, Señor, agradecidos esta mañana, Señor, todo esto en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta mañana, entre los hermanos ¿Quién desea compartir su testimonio? Como Dios le está permitiendo. Adelante, hermana. Sí, vamos a invitar a una hermana, hermana Sion, nos va a compartir su testimonio. Y por la gracia de Dios, ¿no? Se está realizando el campamento de casadas en Caranavi, casados, ¿no? Entonces Dios está permitiendo un precioso tiempo y yo pienso que Dios va a trabajar. Y también Dios, ¿no? Vamos a escuchar a través de los hermanos su testimonio. Yo pienso que el día miércoles y domingo. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Bueno, quería compartir un versículo en Primera de Tesalonicenses 5:18. Dice: "Dad gracias en todo, porque esta es la voluntad de Dios para con vosotros en Cristo Jesús". La anterior semana, si no me equivoco, los jóvenes fuimos a Sucre, a el festival cultural que había. Yo no tenía que ir porque yo soy secundaria y solo iban a ir los jóvenes, pero una joven no podía viajar. Entonces, como anteriormente yo había aprendido la danza que iban a llevar, entonces el maestro de danza me llamó y me dijo si podía viajar. Lo malo era que justo iban a viajar jueves en la tarde o en la noche, y yo tengo clases en la mañana. Y cuando me preguntaba igual eso, de que iban a ensayar hasta las 2 de la mañana, si iba a ser todo ocupado mi horario, porque yo paso clases en la mañana y aparte paso en la tarde clases igual. Y para mí era un poco complicado, ¿no? Y me decía también que pregunte a mis papás. Anteriormente, para ir al campamento de Caranavi, igual me falté a clases y estuve pidiendo muchos permisos. Entonces, cuando yo mencioné sobre este viaje, al principio dijeron que ya había faltado demasiado al colegio y por eso es que no podía ir. Pero después, pensándolo bien, me preguntaban mis papás, ¿no? ¿Cuál es tu propósito en estar en danza? Así, ¿con qué propósito bailas? Así. Yo expresaba, ¿no?, todo lo que sentía cuando bailaba a mis papás y así me dieron permiso. Ese día me salí de mi casa por la mañana, fui a mis clases y yo directo voy a mis otras clases, así que hice eso y después vine a ensayar aquí hasta las 2 de la mañana. Después fui directo a mi colegio desde aquí, porque me quedé a dormir. Y nos habían mencionado que el día viernes íbamos a tener, como estoy en la promoción, íbamos a tener unas actividades. Para mí era un poco complicado, ¿no? Porque el director, cuando yo le pedí permiso, me había dicho que no iba. Y por eso es que no sabía cómo hacer para pedirme permiso. Y por las actividades que iba a haber, entonces para mí era muy difícil. Y cuando me dijeron que le iban a comentar a mis papás sobre las actividades, yo dije: "Ahora sí me van a decir que no voy a poder ir". Pero el primer ensayo que yo vine, el día lunes, un joven compartía este versículo, nos compartía a los que vamos a danzar así. A mí me llegaba muy fuerte, ¿no? Porque decía: "Dar gracias por todo, chicos, aunque primero no tengan dinero, no tengan permiso, dad gracias igual", aunque es muy difícil porque, digamos, pasa algo malo y no podemos dar gracias así. Y yo decía: "Sí, es verdad". Pero aunque esté así, para viajar, eso tenemos que tener, esa palabra tenemos que tener en nuestro corazón. Y yo de verdad lo veía muy difícil, porque con la actividad que íbamos a tener el día viernes, yo perdí esa actividad, pero yo me sentía muy triste porque mi asesora me dijo que no, que sí o sí tenía que estar, porque anteriormente igual me falté otra actividad. Y como era del ministerio, entonces tenía que estar. Pero como hay dos asesores en la promoción, uno me habló, me dijo: "¿Por qué estás yendo?", me dijo. Y yo le expresaba, ¿no? Tenemos una actividad de Bicentenario de Bolivia, esta es una organización muy grande, así todo le explicaba. Y me daba una oportunidad, ¿no? Me decía: "¿Sabes qué? Mándame un justificativo", me decía, "mándame un justificativo y yo voy a hacértelo pasar como asistencia para que te tomen en cuenta en el ministerio", así. Y yo me ponía muy feliz, ¿no? Ese tiempo, porque aunque para mí era muy difícil dar gracias de que mi asesora no me iba a apoyar, de que el director no me dio permiso, y que era muy difícil el viaje por mi horario, porque estaba llena de actividades y quería viajar igual. Aunque todo eso, yo igual daba gracias, así con muchos pensamientos, ¿será que es bueno? Así, pero igual daba gracias, ¿no? Después, así me dijo mi otro asesor, y después, cuando yo mandé mi justificativo, habían dicho que ya me habían tomado como una asistencia, que como si he participado así. Y respecto a lo que es el director, mandé otro permiso y simplemente no me dijeron nada el día lunes. No me dijeron como que: "¿Por qué no has venido?", nada, sino simplemente, sí, yo veía que esa palabra era muy, muy fuerte, surgió en mi corazón, ¿no? De que daba muchas gracias a Dios que me haya permitido viajar, que haya permitido estar en Sucre, ¿no? Los ministros hablaban cuando terminó el evento en Sucre, hablaban todos los ministros así de Santa Cruz y de Cochabamba. Expresaban que para ellos era algo muy, como muy bueno el que los jóvenes hayan ido a presentar las danzas, a presentar el teatro que llevamos de aquí. Era de verdad algo muy precioso y esperan que para el bicentenario eso pueda crecer más, así, para lo que es el Campamento Mundial en 2025. Y eso yo quería compartir. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Por la gracia de Dios, se viene, ¿no?, el Campamento Mundial 2025. Y por la gracia también, ¿no?, se están gestionando reuniones con los siervos, los directivos, con la gobernación, ¿no?, por el bicentenario. Y podemos orar para que Dios abra, ¿no?, en su totalidad las puertas. Hay mucha propuesta, ¿no?, de parte de la gobernación y queremos, ¿no?, nosotros aprovechar ese tiempo y también aprovechar, ¿no?, la visita del pastor Ock Soo Park una vez más aquí a Bolivia, en esta oportunidad a Sucre, ¿sí? Entonces, no sé si los hermanos están orando, están preparando su corazón para ir a Sucre. Va a ser un tiempo muy precioso, ¿no? Después de 5 años, otra vez el siervo de Dios va a volver aquí a Bolivia. Entonces, esta mañana, ¿alguien más desea compartir su testimonio? Entre los hermanos, ¿alguien quiere compartir cómo Dios está permitiendo escuchar la palabra, avanzar? ¿Alguien más desea compartir su testimonio? ¿Cómo Dios le está permitiendo escuchar? Se viene, ¿no?, una gran actividad de aquí a prácticamente el 2024, Encuentro Intercultural de IYF del 28 al 31 de enero en Lima, Perú. Entonces, no sé si los hermanos también ya están, ¿no?, preparando su corazón. Este campamento, ¿no?, que se realiza una vez al año, está iniciando en Lima, Perú. Podemos inscribirnos y adquirir mayor información directamente en oficina. Y en la parte de atrás también, ¿no?, se va a preparar una mesa de inscripción. También, hermanos, informarles, ¿no?, que se viene la gran campaña evangelística, ¿no?, con Pastor Andrés Lim, aquí en Santa Cruz, ¿no?, del 28 al 30 de octubre y del 31 al 2 de noviembre en Cochabamba. Entonces, realmente su siervo, ¿no?, está viajando con el objetivo de anunciar el evangelio. Entonces, podemos orar. Si entre los hermanos desean invitar a sus familiares, pueden invitar, ¿sí?, para que participen o visitarlos para compartir el evangelio. Yo pienso que aquí muchos hermanos tienen, ¿cierto?, familia en Cochabamba, Santa Cruz, ¿sí? Entonces, podemos aprovechar este tiempo. Vamos a invitar, ¿sí?, al testimonio al seminarista Iván. Nos va a compartir un poco su testimonio. Adelante. Sí, muy buenos días. Y voy a testificar un poquito. Y este tiempo, ¿no? Estoy muy agradecido, ¿no? Y cada situación, ¿no?, que hay en la iglesia, sí. Ahora me parece muy bueno, ¿no?, este tiempo. Y ayer, ¿no?, teníamos, ¿no?, el casting, ¿no?, para el grupo de danza, ¿no? Y habían varios jóvenes, ¿no? Y me hacía pensar, ¿no? Y mostraban, ¿no?, las fotos de anteriores, ¿no?, danzas, premios que hemos tenido, ¿no? Tenemos allá los trofeos, ¿no?, que hemos hecho danzas y Dios nos ha ayudado, Dios nos ha levantado, ¿no? Y también nos ha humillado también, ¿no? Pero viendo las fotos, yo también estaba ahí, ¿no? Y me traía mucha, mucha nostalgia, ¿no? Yo ya no danzo, ¿no? Ya no estoy en el grupo de danza. Yo me retiré el 2019, ¿no? Yo ya entré 2020, entré, ¿no?, al seminario. 2021, sí. Y en mi corazón, ¿no?, yo quería seguir danzando, ¿no? Pero en mí se formaba otro corazón, ¿no? ¿Y cuál era ese corazón? Agradecimiento, ¿no? Y mucho agradecimiento, ¿no?, a Dios. Y hasta ahora Dios me ha ayudado, ¿no? Desde la más pequeña cosa, ¿no? Aún yo no veo, pero Dios se mueve, ¿no? Conforme, ¿no?, a su palabra, ¿no? Y ayer yo también, ¿no?, viendo las fotos, yo también quería volver a hacer danza, ¿no? Danzar, ¿no? Pero yo decía también, ¿no? Hay un tiempo también, ¿no?, para Dios, ¿no? Entonces, esta es una gran responsabilidad, ¿no? Responsabilidad de servir al Evangelio, ¿no? Todos ustedes, ¿no?, como decía Pastor Usopar, ¿no? ¿Qué hacen ahí así? Deberían, ¿no?, estar aquí predicando el Evangelio, ser siervos de Dios. Entonces, realmente, ¿no?, en este camino uno ve, ¿no?, la gracia de Dios, la obra de Dios, y glorifica, ¿no?, a Dios. Y entonces, viendo la obra, glorificando así, ve, ¿no?, el valor, ¿no?, de cuán importante es predicar este Evangelio, ¿no? También me separa ¿de qué? De mi carne, ¿no? Los deseos de mi carne, muy sencillo botar, ¿no? Cuando se está en este camino, sencillo, ¿por qué? Constantemente, ¿no? Estamos peleando así, y al final, ¿quién gana? La palabra de Dios gana, ¿no? Y practicando, practicando, sencillo se hace, ¿no? Botar nuestro pensamiento, botar nuestro propio corazón. No siempre, ¿no?, se está en el estado espiritual, ¿no? Como podría decir. No siempre estoy, quiero leer la Biblia o quiero escuchar una prédica. A veces también, ¿no? Y mi propio corazón sale, se queja también. Hay situación, entonces también quiero pelear así. Pero, ¿cómo podemos luchar contra nuestra carne? Con la palabra, ¿no? Ahora todos estamos aquí para escucharnos la palabra. Ya toda esta semana hemos escuchado, ¿no?, nuestro pensamiento, hemos visto, ¿no?, cómo otras personas sufren, cómo otras personas así luchan. Esa es la realidad, ¿no? Pero la realidad de Dios, ¿cuál es? Mientras más escuchemos, Él extiende su mano, dice, para ayudarnos, ¿no? Extiende su mano y ¿cómo podemos conectarnos? A través de su palabra. Nos conectamos con su palabra y muy fácil Él nos ayuda, nos escucha, ¿no? Pero si no nos conectamos, difícil Dios puede escuchar, ¿no?, nuestras súplicas, nuestras oraciones. Muy difícil, ¿no? Mismo corazón tenemos, muy fácil, sencillo, claro, nos escucha Dios, ¿no? Entonces, y es real, ¿no? Todo lo que yo le pedí, Dios hasta ahora no me ha fallado, ¿no? Y realmente estoy muy agradecido, ¿no?, hasta este tiempo. Y puedan aprovechar, ¿no?, cada palabra que escuchan, ¿no?, de la Biblia, ¿no? Ahí está, ¿no? El secreto, ¿no? Y la palabra de Dios, Dios mismo, ¿no? Quiere hablar, ¿no? Conversar con ustedes. Y este quería testificar. Gracias. Sí, muchas gracias. Esta mañana vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a ver un video de la escuela, ¿no? Sesori Musical. Nos van a cantar dos alabanzas, Paz, paz, cuán dulce paz, y Alguien está orando por ti. Todos juntos, así vamos a ver las presentaciones del Colegio Sesori. Adelante, por favor. estás cansado y ya no puedes orar, cuando las lágrimas caen como lluvia, el Señor conoce nuestras debilidades y con amor Él nos guiará. Alguien está orando por ti. Alguien está orando por ti. Cuando te sientas solo, tu corazón decae, alguien está orando por ti. Cuando estás cansado y ya no puedes orar, cuando las lágrimas caen como lluvia, el Señor conoce nuestras debilidades y con amor Él nos guiará. Alguien está orando por ti. Alguien está orando por ti. Cuando te sientas solo, tu corazón decae, alguien está orando por ti. Alguien está orando por ti. Alguien está orando por ti. Cuando te sientas solo, tu corazón decae, alguien está orando por ti. Alguien está orando por ti. Sí, muchas gracias al Colegio Sesori de Paraguay. Y queremos también aquí en Bolivia, ¿sí?, abrir el Colegio Sesori. Y de verdad no va a ser de mucha ayuda para anunciar el Evangelio. No sé si a los hermanos les gusta. Les gustaría que sus hijos participen, se inscriban. Y también, ¿no?, que el Coro Gracias venga aquí a enseñar. Entonces Dios, ¿no?, a través de sus siervos también va a permitir, sí, que el Evangelio se expanda a través de diferentes medios. En esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Yo creo que todos han traído su Biblia. Amén. Entonces, juntos, ¿sí? Vamos a abrir nuestro corazón y vamos a abrir la Biblia. Vamos a invitar al evangelista Rubén Huanca. Adelante, evangelista. Buenos días, hermano. Waljaniwa sarawapxaraki, campamento utji Caranavi markana uksa tuqiru, campamento de casados uksa tuqiru. Thaqt'asipxañäni San Marcos qillqata, capítulo 12. Machaq Testamento, Marcos capítulo 12. Liyt'apxañäni. 1-t qalltasa 12-nkama. Ukatsti Jesusaxa uñacht'äwinaka tuqiwa parlaña qallta. Mä jaqiwa utjäna. Uraqiparusti uva alinaka ayruntäna, ukatsti uyunchatarakïnwa. Ukhamaraki uva ch'iwiñan wakichatarakïna. Uñjañatakisti mä torre lurarakïna. Jupasti yapuchiri jaqinakaruwa uka uraqipxa arrepentiyaña, ukatsti arrentjäna, ukatsti jaya markaruwa sarxäna, yapu apthapiña horas purinipansti, uka jaqixa mä uywatarurakiw khithäna, uka yapuchirinaka achunaka mayipxañapataki. Yaqhi, kawkhantix nayaxa waktkitusa uka yapuchirinakasti uka uywataru katuntasinxa nuwarapxänwa, jan kunaniraki alisnukupxäna. Uraqinsti wasitata yaqha uywataruwa khitharakïna, ukatsti katuntasinxa qalampiwa k'upxapxäna. P'iqch'ijapxarakïna, ukhamarakiw alisnukupxarakïna. Uraqin jaqisti mayampsa yaqharuwa khithaskakïna. Ukarusti jiwayapxänwa. Uka qhipatsti waljanirurakiwa khithäna. Yaqhiparusti nuwjapxänwa, mayninakarusti jiwayapxarakïnwa. Ukampisa uka sapa mä yuqapawa uraqin jaqin utjaskäna wali munata. Uywatanakasti qhiparusti uka sapa yuqaparuwa khithäna. Yuqaparuxa asxarapxaniwa sasa. Ukampisa yapuchirinakaxa jupanakampiwa parlapxsipxäna, akax herencia katuqiri chixaya, jiwayapxañäni, ukatsti uraqipaxa jiwasankxaniwa sasa. Pastor Andrés, janiw jichhürunakan jikxatt'askiti, khaysa Santa Cruz tuqin jikxatt'asiraki. Ukhamarakiw arunaks ist'askaraktana, Caranavi tuqinsa, ukhamarakiwa tantacht'asipkaraki, san campamento de casado uksa tuqina. Khayar sarasinxa, utjarakiwa ministronakasa. Aksa tuqinsti jiwasax culto normal apaskaraktan. Jani, yaqhipanakax sapxarakipi, pastoran jani akankitixa, Rubenaki akankaski sasa, yaqhipax samart'añänan sarkañänit sapxaraktapi. Jani pastor akankitix. Jan, pastor akankipanxa, munañamarukiw jumax lurañ munaraktax. Inasa nayramax kun uñjarakchi ukhamarakiw sarnaqañ munapxarakta. Eclesiastés qillqatan uk yatichistuxa. Nayram uñtasakiw jumax sarnaqañ muntaxa sistuwa. Jumanakax munaptati ukham jakapxakirakismawa. Umasa, ana thuqhusa, anatasa, taqi chiqar sarasas jakakimay. Ukaxa mä libre albedrío satäxipï siwa. Ukatxa, si, taqi uka luräwinakjamaruxa, Tatitusti jiskt'arakïta mä uruxa. Walja aka jiskt'axa, Pablo chachaxa jiskt'arakïnwa, ukat sarakïnwa. Jiwasaxa libritanwa taqi kun lurañatakis sasasa. Tatit Jesucristoxa jiwäwipampi, wila wartäwipampixa, taqi kun libertad churawayistuxa Tatit Jesucristoxa. Ukataw jiskt'asixa, ukat sarakïnapï, nanakax carcelanktanwa, jiwasaxa trukakiptañasawa. Kuntï munktanxa, uk lurayätan kunapachatix librekayätan ukhaxa. Ukat jila sapxaraki, pastor sapxarakipï. Janiw nayax pastoräkti, siw, ¿no? Pastor. Uka qhanañchkta arunakxa, wali mayjt'ayapxitu nanakaru, aynacht'irjam amuyapta. Ukatxa jumanaka saptawa, salvotwa, justotwa, jani juchanïxti saptawa. Ukat jupanak, jani awisa uk arsuñ munxti, jupanak pachpaki uk amuythapisiñapax. Ukat kunjamas akaxa, kunjams uk parlix nanakarux mayjt'ayapxitu sasaw sapxixa. Janipï arunakasampikit. Tatitun arunakapawa jupanakaruxa amuyt'ayañapa y arsuyañaparakixa. Chiqpachapunis janix nax juchanïxtatixa sapxañapax. Amén. Pero nayax parlaskayätpï, jani juchanïxtan sapï, sayät. Pero jupanakampisti, jupanakampixa, kuna chocantkaspas jall ukhamapï. Uka drogtinamaxa peligroso sasaw sapxitän nanakarux. Ukat nanakax juch lurapta, ukataw carcelman qhallawintatapta sapxipï uka jaqinakax. Entonces, juma kuns sañ munapxsta, juch luraskakim, jan walinak luraskakim, sapkitasmasa, ukham nanaka amuyasipta. Ukatxa, ukham saw jiskt'ix. A ver, kamsas siwa sisnax. Ya, jichha jiskt'asipxarakta jumanakaxa, jall ukhamarakipï, uka cárcel taypinkirinakaxa, jiskt'asipxix. Ukatxa qhiparuxa, jak'acht'asinipxi, ukat parlt'araktanpï. Jichha inas jumanakax jiskt'aw utjarakchi, qhiparuraki parlt'araksnax qhipa tukuyxatat. Jichhax ak liyt'ktan ukay qhanañcht'añän. Wali mayjt'ayapxit nanakarux sapxi. Jumanakax kamsapxaraktas. Aka evangelio parlt'atan ukaxa, aka evangelioxa, Diosan evangeliopawa, arunakapawa. Jiwasaxa, Tatit Jesusaruwa jiskt'añasaxa. Aka evangeliom nanakar churawapxista ukaxa, janjamakiw amuyt'añjamäkiti, asxart'añjamaw sapxañamax. Tatit Jesusax kamsas sistan ukxarux. Jani jichhakam amuyt'añ puedtati sistaniw. Wilaxaxa wartawayt cruzar makhatañatakix. Q'alpin ukax wila wartataxaxa, q'alpin imantawayxi, q'umachawayxi, jan wala lurawima, hasta jach'ach tukuñanaka, mayjt'asiñanaka, q'al jan taqi jan wali lurawatanakamwa, Calvario cruzana, ukaxa, aka uraqpach jaqinakan juchanakapa laykuwa nayaxa q'umachawaytxa, ukatxa, wasuru, jichhuru, wiñayataki, mä ch'aqa wilaxakiw q'al pichsuwayix. Pero nayasti taqpach wilax wartawayta. A ver, qawqhanis ukanakax q'umacht'awayxixa. Wiñayataki. Ukham Tatit Jesusax jiwasaru sistanixa. Jesús sarnich jankuchixa. Sí, janis walikitixa, jani waljam qillqatäkitixa, saniti. Entonces, aka trukakipä aka arunak saniti, janiw, ukaxa, utt'ayatäxiw Tatitun arunakapaxa. Isaías qillqat thaqt'asipxañäni. Isaías capítulo 40. Versículo 2. Jerusalenansti munasiñapampiraki parlxayapxam. Esclavo sarnaqañapaxa tukusxiwa. Sapxarakim, jan wali luratanakapatxa phuqxiwa, amparaxasti mä ukch'ampi katuqxaraki. Taqi juchanakapata mutuyäwi katuqañapäkäna ukxa. Amén. Ukhamat janich ukhamäki. Parlapxam siwa. Kun parlapxañän jiwasax. Jerusalenxa mä jach'a markawa. Diosax muniw parlañaxa, Jerusalén, kunas Jerusalenxa, aka chuymasaw Jerusalenaxa. Ukatpi igual art'apki ukanakaxa, jach'atpi art'ix. Janit k'achak parlañ puypach kunat arch'ukistu, sasaw sapxi yaqhipax. Pero jach'at art'apxam sarakistupi arunakapanxa. Uka phuqhatäxiwa, si. Qawqha marampis jumax jakasma. Qawqha tiempompis jumax jakäta, ukham jan Tatitur iyawsasa. Kunjam sawiriw isax lup'tanxa. Waynanakax kunjam lip'ix. Uka awkinakakiw ist'apxañapax, na waynasktu say waynanakax. Walja maranak jakaskix sapxiw. Kunapachatix awkixaxa, ukhaw sarax sapxiw waynanakax. Niw ukhamäkiti. Ukat juchanakapaxa ukhamäniw nayrax liyt'ayätnayxa. Akan kamsisa. Juchanakamaxa p'amp'achatäxiwa si. Janiw khaya pachana perdonañäni satäkiti. Yaqhipax sapxipi. Yaqhipaxa trukakipatäyäwa, qhipat trukakipatäyä sapxiw. Nayax trukatäyäw sapxiw. Mä jutiri maranakatakiw sapxiw. Pero Tatitun arupax siwa, anchhitaw p'amp'achatäxtax sistuwa. Juchax p'amp'achatätaw. Tatituwa jumanakaruxa juchanakamxa q'alpun p'amp'achaptamax. Taqpacha, taqpach juchanakasa. Kawkhat kawkhakamäpachas juchanakasaxa. Juchaxa, uka juchanakax kamsañch munixa, taqi juchanakasa. Chharmant alwat jichhakamax sartsax, juch luraptat janich. Aka nayraxampacha juch luri sapxiwa. Jani, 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 ukax juch lurañjamäkiti si. Ukatpï ukax arsuntanxa. Wal jumanakax juchar puript'aptaxa, taqiw puri. Sitix maynix si janiw juchanik sixa, k'ariwa siwa, juch luriwa. Ukat kunjam sista jumaxa, janiw juchanïpkt sasaxa, jumast khitirakitast, uk parlañatakist, justutati, jucharat nayaxa, justutwa, sistanu. Janiw nax amuyt'añpiti arsutanakamxa. Ukatxa jupanakaxa, khitit istki ukanaka sañ muniwa, na juchararat sayañ munistu jiwasarux. Aka alwataxa tuqisinawaystan inasa. Inasa uñch'ukistan, inasa uñisisiña utjchi. Kunjam sisna jiwasax jani juchanikta sasaxa. Ukat yaqhipan arst'itu, ¿no? Juchanitat janich sasa. Na juchanit saya, jall ukhamay, ¿no? Uka patxatxa, uka juchatxa, Tatitun wilapaxa, q'alpun ukax pichhuwayiwa, q'umachawayiwa, ukaru jiwasax iyawsañasaxa. Jall ukhamaw jiwasax Tatitun luräwipar iyawsañasaxa. Jiwasatix jan ukham, ukanakarux iyawsksnaxa, iyawsañasaxa, wali aynacht'atäspawa. Apóstol Pablox kuns parlataynaxa. Nayax mä mandamientok jan phuqhañ puedti. Y tunkaw jan phuqhañ puedti. Kamsis tunka mandamiento ukaxa. Janiwa jaqin yänakap munapayätati siwa. Ukatxa k'arisiñanakan k'arisiñan, uk q'al phuqhirist, lunthatsiñanaka, uk q'al phuqhirist si. Jaqi masimar munam, ukanaksa phuqhirist. Pero mayitak jan puedktix sänwa Pablo chachaxa. Janiw jaqin yänakap munapayätat siwa. Mä mandamiento p'akinst ukaxa. Ukat kunas askixa, uka llätunka naya phuqht ukaxa. Taqpacha, tunkpacha nayaxa, q'al p'akintawayt sañ muna, sänxa. Maynix lup'ispawa. Kunjams chix nayax phuqt'irista. Kunjams tunkpach mandamiento phuqt'irista. Y naruxa, waliki Pablo lurtax, chitaspaxay. Kunjams uk phuqhirista. Ukatxa jupax phuqhañar uskusina, mayana, mayana, ukham. Ukat janiw warmis jupax munkänti. Jupasti, jupax janiwa jaqina yänakap munapayät uk jan jupax phuqhañ puedkänti. Kunjams uk qhanañch jupaxa. Romanos qillqat thaqt'asipxañäni. A ver, jupax kunjams sasas sasïnxa. Romanos capítulo 7, uk thaqt'asipxañäncha. Versículo 17. Ukhamäsinxa, janiw nayasti taqi akanakxa lurkta. Jan ukasti kuna juchatix nayan utjki ukaw ukanakxa luri. Apóstol Pabloxa kunaratusa ak qillqatayna. Ukat jupasti qhispiyatäxänwa, ukhaw ukxa qillqatayna. 19. Nayasti yattwa, janiw kuna askis nayanxa utjkiti, aski lurañasti munaraktwa, ukampis janiw lurkti. Janirakiwa kuna asktixa munktxa, ukaxa lurkti, jan ukasti kuntix jan walïki ukwa lurtxa. Kunakis jiwasan utjataynax. Utjiwa, jiwasanxa lurirista jall uka. Pero janiw lurañ puedtanti. Kuntix jiwasax wali luräsisktanxa, uk janiw puedtan luraña. Janiw nayax wal lurañ munta, pero janiw nax lurkti, sänwa Pablo chachax. A ver, khitirakist jan wal lurkäwik jakañ munist, janiw jaya, khitisa. Mä uruxa nayaxa luräwa. Nayaxa mä uruxa, aka jan walinak janiw lurxäti saraktan jaqix. Pero puedtantisti, janiw puedtanti. Janiw puedkañäniti. Janiw utjkiti uka wali aski lurañax. Janirakiwa kuna asktixa munkta ukxa lurkti. Jan ukasti kunatix jan walïki ukwa lurta. Pablo chachaxa, jiwasatsa juk'ampi chiqan jakañ munänxa. Tatituruxa, wali suma uñicht'ayañ munäna luräwinakapxa, mandamientonak phuqhañ munäna, uk uñicht'ayañ munäna. Ajna phuqhaw, phuqhaw. Ukatxa nayaxa, Tatit nayraqatanxa wali chiqa sarnaqäxa, jupax munänwa, pero janiw puedkänti. Janiw puedkänti. Kunata. Janiw nax kuntix lurañ munktxa, wali sumxa, janiw uk lurañ puedkti sänwa. Jumanakax askinak lurañ munaptati? Amén. Lurapxasmati? Phuqsnati? Janixaya, jani puedkañäniti. Janiw nayax munkti, kunatix nayaxa paskit ukxa. Janiw aka thakinjam sarañ munkti, si. Aksa thakiniw sarañ. Jani, jan sarañ thakixa, ukarukiw saranakuwaxixa. Cangrejo uñt'aptati? Ch'allanxay mä cangrejo sarnaqañatixa. Uka cangrejosti sarakipi nayaxa. Cangrejos saraskipan, saraskipansti, maysarupi q'iwikipuwaxixa. Kunas kamachi sipi. Ukatxa nayax uñt'twa. Ukatxa, uka kawkhat thakinjam sarañ munkänxa, uk sarantaskixa, janiw upax justukiw maysar saranakuwayxäna. Kunjamatsa chiq sarnaqaspaxa cangrejoxa. Aka 10 mararti wal sum sarnaqaspa, jan kuchixa 20-rucha, jan kuchix mä kayuch faltpacha, kunjamäpachas cangrejoxa. Cangrejox cangrejowa. Kunjamti Pablo chachaxskixa, nayaxa wali sum lurax askinak sistwa, pero qhiparusti jan walik lurta. Ukatxa aka thakinjamaw sarañ munta chiqaki, pero aksaruw q'iwkipuwayxta, janipiniw askïkti sänwa. Kunats juk'amp Ukhamaxa, kuntix jan munkta uka luraskta ukaxa, janiwa nayatakitix, jan ukasti kawkïr juchati nayan utjki ukaw ukxa luri saraki. Jan wali luräwixa, naya manqhankipï. Manqhanxa, ukatxa, na chuymax manqhanxa, nayaxa Tatitun arunakapampix wali sumpini, nax musq'a uñjatta, nayaxa kusista ukhama. Pero kuna juchati utjkixa, ukaxa, jan walinakak lurayituxa. Jucharuw purt'ayitu. Aka janchixanapi utji juchaxa, ukapi jan walinakar irpituxa. Leyinak uñjkasasa, yatkasasa. Pero muntwa, pero janiw lurkti. Sum jakañ munta, pero janiw sum jakti. Kunjamatix Tatitux siskixa, ukham jakaw sistwa, janipir puedkti. Janiw phuqhañ puedti Tatitur arunakapxa. Janijamakiw nayaxa sum uñacht'ayasiñ puedkti Tatiturux. Kunakïkta nayaxa, khititix aka ñanqha janchin munañapatxa qhispiyitani? Ukham sarakipi sänxa, kunakïkta nayaxa, khitisa aka ñanqha janchin munañapatxa qhispiyitaspa sasa. Ukatxa jiwasapïchix akanakxa arst'xañapax jiwasanxa. Nayax janiw suma jaqïkti, jan wal jaqikïtwa sasa. Castellanarunxa miserable sapxinu. Aymaransti janiw askïkti. Jan wali jaqïtwa sisnaw. Janipi Tatituruxa chuymaparux purt'añ puedtantix, ukham jaqïtan ukata. Khitis qamirix. Khititixa aka arunakat wal amuyt'aski jupa pachpaxa, ukaw qamirixa. Janiw nayax Tatituruxa suma q'uma makhatt'añ puedkti. Nayaxa Tatituna khuyapt'ayasiñap necesit muntwa sañi sawasixa. Kunapachasa cangrejox chiqak saraspa, janiw. Ukat jumapi uka cangrejo chiqar irpt'asmax, ukan atipasmaw. Janiw sapapax puedkaniti. Amuyt'asiptati purit ukax chuymamarux, amuyumaruxa. Jan ukhax faltaskicha. Jiwasasti apóstol Pablot juk'amp sumätanti, janiwa. Jumax trukakiptasmati, janiwa. Janiw maynix jupa sapaxa trukakiptkaspati. Kunatschix aka iglesianktan saptaw yaqhipax. Ukaxa, wali akar kunats juttanxa, akan arunaka, wal amuyt'asiñatakipï tantachastanxa. Ukatxa, 25-nin saskakiw, Dios maynikiwa Jesucristo tuqi luraspaxa. Chiqpachansa nayaxa yuspagartwa. Diosasti, nayasti amuyasiraktwa Diosaru taqi sirviñaxa, ukampisa janchin munañaparjamaxa esclavosktwa. Ukatpi, Tatitu, yuspagarsmaw, jumakiw nar irpistax, jumakiw chiqanchistax, sasax jiwasax sañasax. Pero nayax jan Diosampixa, juk'amp juk'ampiki jucharux mantantaskirista. Pero Tatitu, jumakipi naruxa irpistax chiqa, ukat wal yuspagarsma, jach'añcharaksma sañasax jiwasax. Ukatpi jilata, jumarux sapsma aka evangelio aruxa, wali ch'amaxaya, juk'ampikixay jach'ar, juchar irpaskistuxa, sistan. Jiwasaxa amuyt'asiñasawa, iyawsañasawa Tatituna jiwäwiparu, ukatxa jaktäwiparu. Ukatxa mä justunxa, jupax jakiwa iyawsañ tuqita. Nayaxa justütwa, ukatxa juchararakiw sarnaqaskta, yaqhipax lup'ipxi. Janjamakiw puedkäti sapxi yaqhipax. Kunjams mä jaqi lup'ixa. Ukat mä uru purinini, nayax wali sum lurax. Ukat jichhanaw nayaxa justüt säxa sapxi yaqhipax. Jan wali jaqitwa sänwa Pablo chachaxa. Aka p'iqixa, aka janchixa. Ukatxa aka janchixaxa, janiw iyawsañ munkiti. Sum lurasisktxa ukaruxa. Y jan walik lurta. Ukham sasa Pablo chachax säna. Ukatxa jiwasax wal ch'am tukt'an chiqar sarnaqaña, uka ukax. Kunats Bibliañasaxa. Mä apóstol jan phuqhañ puedkatänati. Ay, jiwasasti, juk'ampistanxaya. Mä apóstol jan phuqhañ puedkänti. Diosax mä apóstol aptawatan, jani phuqhañ puedkänti. Nayax jani Pablot juk'ampïkt nayax. Ukatxa, naya pued sätaxa, apóstolot juk'amp sumäkasmasa, jall ukhama tukt'xaspax. Primera Pedro thaqt'asipxañäni. Primera Pedro capítulo 1 thaqt'asipxañäni. Versículo 22. Pedro chachasti arsunwa pä chiqana. Jichhaxa jumanakaxa qullan ajayu tuqi Tatitun arunakapa ist'apsinxa almanakamxa q'umachasxaptawa. Jilatanakaru chiqpachan munañataki, ukhamata maynita maynikama munasipxañama, taqi chuyma ukhamarak taqi ch'amampi. Ukat Biblian sarakipi munasipxam maynit maynakama. Ukatxa, munasipxam maynit maynikama, y mandamientonakaps imapxarakim sas. Ukatxa sarakipï, juma jaqi masimaruxa, munam juma kipkaki saraki. Ukat uka mandamientoxa, jiwasasti amuyt'asiñasawa saraktanpï, janiw jaqi masixar puyt munaña. Ukat vueltat saskakistuwa. Ukat jumanakpur munasipxam sas. Pedrox kun sänsa, Diosawa. Jupa q'umachataynawa. Almanakas q'umacht'atayna. Jupax saspänaw, ¿no? Mandamientonakan phuqhatam q'umachatan. Janipï ukhamskitix. Janipï jupax ukhamskatänati jumanakaxa, chiqakix ukaru iyawstam, ukataw q'umachaptam sasiw. Ukat kunsanch munixa, kunjamsa q'umachataspa jakäwinakasxa. Jiwasasti qhanap uñt'añasaw aka qillqatapa, aka Biblia qillqata uk iyawsañasaw. Jani jiwasäktanti, jan ukasti uñt'añasawa, kunjama. Kunjamsa uka chiq uñt'irista. Arunak ist'asaxa, amuyataxatxa, qhispiyirixawa Jesucristoxa. Chiqpachansa wila wartäwipampi q'umacht'itäna. Jupasti wiñay jakan churistütu. Jall ukanakpi jiwasaxa, iyawsañasaxa, Tatituna wilaparu. Jiwasaxa qhispiyatätanwa. Ukatxa justütanwa. Pastor uksuparaw may kutix akx parlt'äna. Mä profesorax falso, mayaxa chiqaraki. Ist'aptat ukxa. Yaqhipa inas jan ist'apkarakstati. Mä markan utjataynawa. Ukat awkinak taykanakaxa familianïpxipï. A vecesaxa samarañ urunakan, ukat mä jaqip jutiritana jayu aljiri, jupasti jayu aljiritanapï. Ukat kawkïr jayuchi, ñut'ukächi, jach'anakäwkächi. Ukatxa thaqhasipkänwa mä profesora, mä jaya markaru, janiw khiti yatichirinakas ukar sarañ munkänti, pä marakiw uksankäna. Ukat janiw yaqhipax sarañ munkänti yatichiri. Ukatxa mä juk'itaxa, qullqi pagapaxa waljarakïnapï. Pä marakiw ukankäna, ukat kutt'anxapxänxa, jupanakax jach'a markanak yatichañ munxapxän. Niw uka lugar utjkänti, janiw wawanakapar yatichiri utjkänti, awkinakapar uñch'ukiskäna. Jan sum liyt'asirinak, jan yatiqirinak, jall ukhamaw, jiwasjamakit jakanista awkinakapax wal llakisipxän wawanakap uñkatsax. Ukat munsnat jiwasan wawanakasax q'al aynacht'atäñapa, janixaya. Ukatxa markankirina ukhama parlakipt'asina. Ukat sapxänwa mä machi thaqhañäni sas. Ukatxa mä profesor nanakax munapta sasa jupanakaxa qhanachapxän. Ukat uka jay aljiri ukaxa, uka uñkatatäna, uka noticia ist'arakitayna. Ukat uka jayu aljirix, kunjamarak akasti wali sumjamaraksa sataynapï. Kunatsa? Aka jayu aljasax wali aks ch'am tuktxa, aks uksa sarnaqta, viajirakta, walpun ch'am tuktxa. Ukat kunjam profesores munapxixa, nayax entonces profesorat sawa sänwa. Mayanxa, ukat liyt'asinxa, ukat markankirinakax sataynaxa. Jumanakax thaqhasipkatäta mä yatichiri. Jayu aljirjamakipï saratanax, wali sum isthapt'asiwatanax, mä maestro uñtata, mä profesor uñtata. Ukat juma uñt'atï sas. Nax mayni uñt'ata satänwa jupax. Khitirakist, khitis, a ver, uñst'ayapxita satan uka markanxa. Nayatwa satan. Nax awisa tiemponïtku jay aljta, pero nax maschutwa satana. Ukatxa, juparuxa, yaw sasinaw katuqapxatayna, mä profesorjama. Jupaxa, wali, mä pä curso, kimsa curso, jall ukhamak jupax yatiqataynax. Ni amtasqansa, ni kunjam mä número qillt'añs jupax armasqataynaw. Kunjamas uka vocalanakasa, abecedarionakas kunjams yat ukanaks q'al amtasqataynax. Jani amtasqataynati. Ukatxa, ukaru jupaxa yat sasapi uñstan ukat. Waliki, walikiw sapxänwa uka markankirinakax. Wawanakax yatiqaniw jichhaxa aka maestrumpix sapxänwa. Ukat sarakipi. Jumanakax kuns narux churapxitasmax, sasaw yatichirix satayna. Nanakax ut churapxäma, uka manq' churapxäma. Ukatxa, pagapxarakimawa säna. Amuyt'asiw satäna. Jani ukatx iyawskatänati nayrapachax. Ukat vueltat saskakïnwa. Ukatxa, uka awkinakaxa churapxämaw sapxänwa juparuxa. Ya, walikiw entonces, sän jupax. Jumanakaxa aynacht'atakirak jakaptaxa, entonces, ya, walikiw sasaw sataynaxa. Ukataw qalltatänax yatichañ. Ukat jupaxa wakicht'asitänaw kunjams yatichan uka. Ukatxa jupaxa qillqänwa A, ukat yaticht'än, E, yatichan. A, sänsi. Jumanakaxa yatichapxätaw jichhüruxa, yatiqt'aptawa, jichhüruxa qillqapxarakïta A, uk, sasa. Qhipürusti, yaqharaki qalltañäni, sasaw sän. U yatiqapxät, qillqapxam. U, sasaw sataynax, yatichäna. Kunjamänsa, ukhamat, U, sasaw yaticha. Upi, jupaxa U qillqäna, U qillqäna, pero U, jupax säna. Jani sum jaqukipkänti. Ukhamawa, jani walinaka jupaxa amuyataparjamakiw yatichäna. Ukat jumanaka yaqharakichix yatiqañän sasaw sän. Ukax sílabas sataw uk yatiqapxarakït satäna. Ukatxa qillqapxarakitaynawa. Ukatxa zapato jumanakaxa qillqapxäta, pero jupaxa S-mpiw qillqatäna, janiw Z-mp qillqkataynati. Ukhama jupaxa yatichatänaxa. S-mpiw jupax qillqantatayna. Ukatxa historia sasa jupax qillqatayna. Kunjamas historia qillqasixa, H-mpiw qillqt'asi. Nixi, I-mpikiw jupax qillqatäna historia. Zapato, S-mpikirakiw qillqatäna, uka profesoraxa. Ukatxa awkinakapa ukar wawanakax puritänaxa, akham sumanak yatiqanipta sasa jupax säna. Janirakit awkinaks yatkiti, ukat wali kusisitakïpxarakïnwa. Ukatxa manq'as churapxäna, manq'as churapxäna, jall ukhama wali sumanak hasta jupar luqtapxäna. Mä uruxa, ukat último final examenanxa, ukatxa vueltat kutikipstayta. Juk'itak. Akhamarakis axa, sasa jupax amuytapisirakïna. Ya, ukat jumanakaxa, vueltat yatiqañäni, yatiqañäni, sän. Ukat jupaxa, iw, sän, akhama. Ukat jumaxa, naru 100 uskuntistax, janis ukäkitixa, sa. Uka alumnonakax jupar jiskt'apxän wawanakax, ukat profesorax mayt'asirakïnapï. Ukatxa, jupaxa mayam mayam uñakipana, vueltatxa liyt'än, historiax achimpirakitana sasas. Impi jumax yatichapxistax sa wawanakax säna. Jupapachakiw q'al uk jan walinak luräna. Janiw walikit akaxa, narux katjapxitan jan yatitax. Waynanaka, wawitanaka, jumanakaxa, utanakamar kutt'xapxam. Examenaxa utjaniwa, jumanakax mayni, jupanakax wal liyikipxät, y jupasti sarawayxatana jamasat. Janis sum yatichkataynatix, ukat. Kunas kamachisas. Usuntiti kamachisa. Yatanti. Jani jistkayätanti kunjamarakipa usuntpachach kamachpachach jaqinakax wal llakt'apxistan. Ukat vueltat jan yatichirinixapxatanat. Ukat vueltatarak thaqhapxarakitayna. Ukat vueltat thaqhapxän profesoranaka. Ukatxa, ist'apxatänawa, ukatxa, yaqha profesor munapta sasan. Provincia, ukat uka profesoraxa sara, sasaw saratänax. Chiqaxän uka, janiw k'ari profesoraxänti, chiqa profesorax. Ukatxa katuqapxatayna uka profesoraru. Wawanakapan yatichiñapata katuqapxatäna. Ukatxa chiqpach mä profesora puritayna. Papelanakap uñist'ayätäna, q'al jupax kawkhans yatiqatäna, uka papelanakap. Janiw pasir maestrox jiwasar uñist'aykistut kunsay. Utjpachän, janiw jiwas jisktpachätan sasa. Sakiw jupanakax sapxatänixa, yatiñanipkchitixa, sapxakitayna. Akhamaw nayaxa, akhama titulatätwa sas jupax presentistayna. Ukatxa iyawsa katuqapxatayna. Ukat aka profesoraxa chiqpachapuni yatichxatänxa. Yatichapxataynaxa. Jani wawanakaxa, profesor sapxatayna wawanaka. Janiw mä yattati sapxat. Akhamawa sapxatayna wawanakaxa. Khitis jumanakar akham yatichaptam sa ist'atayna. Kunjams uka nayra profesorax yatichaptam. Akaxa iwa sasaw satayna. Ukax aw, may saraqukipata. U sasaw. Ukax i, ukax u, q'ala ch'allqthapitätaynapi, jani amuyt'asiñ puytxapa. Ukatxa, wawanakaxa profesorak jisk'achxapxatayna. Nayra profesorak wal sum yatichapxituxa. Jumax k'arik yatichapxistaxa. Ukat utar purisaxa, janiw uka profesorax sum yatichapkituti. Nayra profesorak wali sum yatichapxitäna. Aka machaq profesoraxa, janiw wali profesoräkiti. K'arijamaki amuyatati, janiw yatkiti sapxatayna. Ukatxa, chiqpachansa, chiqaw kän. Primero yatichiri ukaw k'arïnxa. Akxay nanakar yatichapchitux, nayra profesorax, jichhasti, janiw aka ukhamäkiti. Janiw wawanaka sarxañ munänti, ukanakpi p'iqir uskuntxapxataynax. Primer yatichkän uka, janiw ukham yaticht'añ munxatanat. Khitis akham yatichäna satäna profesorax. Ukhamax janiw munaptati, sasaw sarxapxatayna. Pastor uk supar, jupa ukhampi sänxa. Kunas jichhax aka uraqin pasataynaxa, jiwasaxa yatiqawaytanwa mä evangelio, pantjata evangelio yatiqawaytanxa. Ukatxa, Tatitun arunakapar iyawsaña, ukatxa, Tatit Jesusar iyawsaña, ukanakxa, pantjasitpi yatiqatätanxa. Kunapachatix Diosaxa chiqpach yatichirinaka, jiwasaruxa uñist'ayistuxa, ukax chiqa arunak yatichirinakaruxa, ukatxa mundosti janiw ukhamäkiti sapxiwa. Ukatpi Romano qillqatanxa, Romanos qillqatanxa, ukatxa capítulo 1 ukhanxa, versículo 25 ukawjanxa. Ukampis Tatitun arupaxa wiñayatakipuniwa. Aka arunakampi jumanakataki qhispiyasiña yatiyaña arunaka, yatiqata arunaka. Ukham arunakapax sixa. Ukatwa Tatituxa, ukatpi Tatituxa churatanax uka jan walinaka, wali p'inqa tukupxañapatakiw, ukxa uñist'ayatänax, sarakipi arunakapan sarakistuxa. Jiwasaruxa, chachax chachapura, ukhamanakpi jiwasaruxa, jan jupanakax iyawsapkataynaxa. Ukatapi, ukham yatiqan, chiqa, kuna, chiqäkixa, jall ukanak jan wali arunakarupi jupanakax jaqukipawapxatanaxa. Kunat jumax carcelankaskta. Ukat jumaxa, chiqa ukxa, k'arirupi jumax tukt'aywaytaxa, ukatawa ukhamätaxa. Kunansa chiqa, kunansa k'arixa, kunas chiqaxa, aka uraqinxa, ukatpi jaqinakaxa, k'ari ukar iyawsasax sarnaqixa, ukatpi jupanakax juchampix atipt'ayastanxa. Nayax jiwaytu. Colert'aytuwa, janiw puedkti, ukataw jiwayta sapxipi. Ukat jumaruxa, Diosaw katuytam uka yanqha lurañanakaruxa. Pantjastxaya. Jumanakaxa, k'ari ukaruwa iyawsawaptaxa, janiw uka chiqa ukarux iyawsawaptati. Dios pachpawa, jan walinakarux katuyaptamxa. Ukat kunjam saksnaxa. Uka k'arisiñanak apanukum. Chiqa ukar iyawsam sapxi sistupi. Kawkïris chiqax. Ukat Tatitux sistuwa, almanakas q'umacht'awayistuwa, kunatix chiqäki uka. Romanos capítulo 3, versículo 23, 24, ukhan saraki. Romanos 3:23. Ukatsti taqini jucha luratapa laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Kunjams uk amuyt'asmaxa. Taqipi juchanïtänax. Niskaspati nayaw juchanchasta sasa. Nax jupax walk juch luri, nayax juk'itaki. Janiw jupax jan waliw, nax juk'akïtu, janiw iskaspati. Nayax jis juch lurtwa, pero juk'itaki. Ukatxa Tatitun arupax siwa, taqiniw juch luraptaxa siwa. Militar tuqinxa utjiwa mä ley. Maynitakwa taqinixa, taqinixa pago churañapa. Kunapachatixa arma chhaqay. Kuntix arma churkistuxa. Ukat kamsapxis uka jilïr p'iqinakaxa. Ukax warmimaw, siw cuartelanxa. Ukat wali sum uk warmimaxjamaw, jumax imañama, si. Ukat vidamaxa uka arma laykuniwa, sawa sixa. Jan q'umachañamawa, hasta wali sum phiskuñamax, si. Ukawa. Ukatxa mä juchax, wali jach'a juchaxa, uka arma chhaqayki uka. Ukampi qhumantatakipi ikiñapasa. Maykut, nayaxa guardiankayätwa, ukat enemigo utjarakchixa. Wali qhumantataw ikiskayäta, q'al qarjata. Ukat k'achitatak armax apaqt'itutux. Ukatxa imantatayna, yaqha colchón manqharu imantan. Uñatatasxa, jani warmix, uka, jani fusilax uk armaxa ukhankxataynat. Ukatxa kamacharakichasti sayät nayaxa. Ichaxa ak jiwakipuni sayätwa. Ukatxa janiw utjkänti, ni thaqta, ni khitan uñjkatayna. Mä ikt'ataki ukhama. Ukatxa, ukat jumax maynix sänu, juma ikt'anirakim, na cuidaraki, juma ukat qhiparak ukhama, alli ukhama. Alli ukhana uka chiqa. Mä colchón manqhar imt'atayna. Ukat walpin sutjastxa. Tinakipin aksa ukst'iskunax thaqhasa. Ukatxa, yatpin jach'atpin nayax art'asiyät kawkhankisa sas. Jupaw ukxa lurix, jupaw lurix sasa uñst'ayapxata. Nujasipxarakta. Mayninakasti, ukatxa wal larupxa mayninakax. Nanakasti wal nujasipta. Nujasipxam, nujasipxam sän antiguonakax. Ukat jupanakax wal, ukanakat kusist'apxäna, larurapxäna. Kawkhankis armaxax sas walpin jalnaq. Na amuyataxat luqhiptmachakiyätwa. Mä cólera sañaw jutitayna. Ukhama uka jaqimp nujt'asipxayäta. Ukat mä anump phisimp wal nujasixall ukhama. Ukat kunayman nujasipti, jupas wilarar mayaki, nayas ukhamaraki. Ukat ajanu jaraqsiriw sat bañuru, ukat jaraqasta. Ukata mä, ukat q'al t'unthapipta tasanaka, q'alpin mä takimpi jaquntanitux. Ukatxa, ukat ukax q'al pagañir uñjasipta, ukhamaw pasawayäna. Ukat uk chhaqhaykta ukaxa, ukat jilïr p'iqinakaru, jilïr p'iqi coronelanakaru ukax purintäna. Ukatxa paqararu nanakaru jalanaqayapxitu, jan manq'ata. Ukatxa antiguonakasti, yasta jalanaqayapxam sän. Ya, jalanaqayapxam caballero uñtata sän. Ukat yaqhipanakax wali t'ukhakïnapi, ukham jalanaqasaxa, kayunakapa p'akirtäna. Ukatawa, ukatxa, uka leyix cuartel taypin utjixa, maynitxa taqi pagani sixa, uka leyix. Ukat utji, ukat fusil patar aptatapi jalanuqax. Ukat jani aguantañjamäkit ukax jalanaqaskaña. Pero jupasti ukhama jalanaqäna. Jupa kawsapi nanakax, ukatxa, nanakaxa jupa laykupi nanakax wal Castigayasipxayätxa, ukat juparux ukhamaraki nanakax lurapxayätxa. Ukatxa, maynitxa, taqiw paga katuqanisa. Ukatxa, Adanatip juchir puritaynaxa, ukat Adanaxa juchar puritayna, aka uraqpach jaqinakapi juchanïtan. Uksixa aka capítulo 3:23 ukan. Ukat si taqini jucha luratap laykupï Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukat jupa yaqix siwa, jupa juchanix si. Pero aun cuando jupas juchanikchixa, taqini juchanïtanxa. Juma sapaki pagata jall ukax utjkit janiw. Ukat Adanaxa juchaw puritayna, ukat jiwasaxa taqinirakipi uka juch phuqhañänix. Jiwasaxa Diosat apanukutapi uñjastanxa. Khitis uk yatinxa, khitis amuyt'asinxa, janiw uk yatipkänti. Ukatpï sapxix, nax Diosampi punïtwa, Diosampi jak'ankapini sarnaqtxa, janiw Diosat jayankti sapxix. Janiwa, taqiniw juch lurapta, ukat apanukutaptax sixa. Taqiniw juchanchata, juchaniptaxa sipï. Ukpï jiwasax wal amuyt'asiñasax. Ukatxa 24 kamsisa, ukampis Diosaxa, jupana jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu. Kunapachatixa arunakanxa yatichistupi jiwasarux. Jiwasax sañänix, jisa, nayaxa juchararapunïsktwa. Ukat jiwasati saskakiñäni, nayaxa janiw walja juch lurt, juk'itak lurta saskakiñänixa. Ukat aka versículo 24 siskiw ukaxa, janipi jiwas jakawsir purkanix. Pero jiwasatixa, sañänixa, Adanat saraqiristxay nayaxa. Si, ukhamaxa juchanipunïstwa sañäni ukaxa. Ukatxa jan wali jaqïtwa nayax sañäni ukaxa. Janiw wali askïkti sañaxa. Janiw nan kunas jumas utjkiti sañänixa. Ukham jiwasax iyawsxtanxa, ukat Diosan munasiñapaxa utjtatiwa jumatakixa. Ñäxay entiendxstaxay arunakx, ¿no ve? Jall ukhamarjamapi Tatituxa munasiñapax utjtati jiwastakixa. Nayaxa mä sapa munat yuqaxa jumanak layk khithantxa. Jan jumanakax llakisipxamti. Nayaxa inakiwa Tatitu Jesucristoxa wilapxa wartawaytanaxa. Jall ukhampi jiwasar parlxayasti, ukatsti taqini jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya, ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu, siwa. Jupaw q'umachistu, jupaw jariqistu, uka arunakaxa, Tatitun arunakapaw, jani mä jaqin arupäkit ukhamaxaya. Amén. San Marcos qillqat jiwasax liyt'awaytanxa. San Marcos capítulo 12, verso 33. Jupar taqi chuymampi munañasti, ukhamaraki taqi amuyumpi, taqi almampi, taqi ch'amampi. Ukhamawa Tatituxa, kunapachatixa qillqatanxa siwa, uka achunakap akthapiñataki kunsi chiqa parlxayistu aka arunakapaxa. Jiwasna kunjamas akax jiwasarux kunatsa ukhama. Mä viña utjatayna, ukatxa uma qarpas utjarakitayna, Ukatxa mä torre arrendar kunas, ukax kun sañs muni jiwasampixa. Kamsañs muni akax jiwasampi. Ukatxa jupaxa mä viñat parlxayistu, mä ya, este, mä huertata. Mä campo, mä utjiwa, mä huerta, uvakamakiwa. Ukanax achuraki. Ukatxa uvrak apsurakta. Ukatxa vinraki lurapxaraki. Uka vinox kun sañs munixa, Tatitun wilapapï. Akaxa parlaskiwa Tatitun jiwäwipata. Ukatxa Jesucristoxa jiwasarux munawayistuwa, wilap wartawayixa, jiwasanakaru q'arq'u macht'awayistuxa. Yaqhipa sapxi nax iyawstwa Tatituxa, ukatxa wilap q'alq'u macht'awayitu, ukat sapxarakiw, faltaskiwa sapxarakiw. Ukat esposanïtaxaya, jiswa esposanïta. Ukatxa camisam t'axsuraptamti, t'axsurapituwa, kunjams t'axsu. Kunjams jupaxa q'alq'umachi. Wali sumjay t'axst'ixa, q'umitxaya, mä manq'añu, maya sumita. Cuellon camisap chikatxa q'uma y chikatxa q'añu, ukham tejixa. Janiwa. Ukat esposaxa wali suma nayarux munasitu, ukatxa wali sum t'axsu, wali sum janq'itu, machaqjama t'axsuqixa. Ukatxa q'ala q'umacht'ata uka camisaxa. Akawjitaxa q'añuraksa, saw mä esposox, janiw iskiti ukhamxa. Kunjam sanis warmixa. T'axsutaxaruxa, janis yäqkitixa, nayaxa, wali thayan t'axsta, y ukat uñakipaski todavía saniwa. Mä esposax wali sum t'axst'ixa. Ukatxa wali Dios pagarañasaw esposanakasarux. Ukatxa, janit esposanïkaspaxa, mä lavador alañapaw. Ukat mä warmixa, warmipaxa, wali sumpi t'axst'ix, wali q'umita. Ukat chix ukampix amuyt'añäni. Ukatxa, ukat juk'ampi sipï, Tatit Jesucristoxa jariqataynaw sipï. Chikat q'añu, chikat q'umt ukhamti tejixa, mä amuyt'tanxaya, taqpacha q'umaw sistanxaya. Jiwasaxa, mä jabonampisa, mä detergentempis t'axtan maysxa, wali q'umitaxay tukuxa, uk sañ munixa. Tatit Jesucristoxa, chuymasa amuyusanak q'ala juchanakasxa, q'ala jariqawayixa. Ukatxa q'uma, ukatxa cruzan kunjamasa, chikatax ukhamti, chikatax jupa q'umachaspa, na q'umachiwayka chikatak siti Tatit Jesusaxa. Ukhamaw jiwasaxa, iyawstanxa, Tatitu arunakap ist'asax. Ukatxa, Jesusaxa q'umachiwaytupï, pero nax q'umachasiñaxapuniw sapxi yaqhipax. Ukat mayamp thamuxa t'axsuskta, entonces, jumak t'axsusim si warmixa nicha, kunapachat sistan ukaxa. Ukat Tatituru, Tatituxa iyawskixa, ukatxa q'umachawaytapï nan, akat khurir jutki ukaxa, uka juchanaknaw q'umachaskañax sañaxati. Janiw ukhamäkiti. Nayaxa q'umachawayt jariqawaytwa, juchanakamaxa q'ala jariqawayta siwa. Esposamaxa wali q'umxay t'axsuqixa, wali q'umxaya, jall ukatsa, juk'ampi nayaxa, wilaxampiwa, q'al q'umachawaysmaxa, Monte Calvariona siwa. Marta janipi ukham iyawskäntix. Jisa, ukhamäspawa sänwa Martaxa. Uma jaktasmawa, jaktayarakismawa. Janiw jilaxarux jaktayxasmati. Jupax jiwataxi. Jupaxa pusur jiwataxiwa sänapï. Tatitun iyawsañapasti, janiw ukax Martan ukax uñst'aykiti. Martaxa lup'inwa, jisa, jumax jaktayätawa khaya pachana. Martax kunjamsa amuyt'ixa. Nayaxa iyawstu jumaruxa. Jesusarus iyawsaraktu. Jaktayaspati, jupaxa, nayax iyawstwa, janipir jichhax puedkaniti. Mä qhipuru, qhipa maranakan uk jaktayaskani. Ukat Diosaxa jiwasar ist'istu, jumaxa iyawstati, jucham q'al jariqtxa, p'amp'achsma, iyawstati, jisa, iyawstwa. Chikataki jumaxa, qhipata uk q'umachaskitätaxa. Amuyataxatxa, qhipata uk q'umachaskitäta. Jall ukhampi jaqix amuyix. Ukatpï Tatit Jesús jachänxa. Janiw arunakax entiendipktat, janiw arunakax iyawsapktat. Kunasa Tatitur iyawsañaxa, janiw chikatak jankuchasti, q'al taqpach iyawsañasawa, taqi phuqhata, maykuti, y taqi wiñayataki. Jiwasasti, mä tiempokïniw, jall ukham amuytan jiwasaxa. Akanx sarakipï. Ukatxa aka uva yapuna irnaqirinakaxa, jupanakaxa, akanpi uñist'ayistu ukhamaxa, janiw jupanakax wakichkataynati. Ukatxa kawkir chachatixa aka yapunak lurkatayna, yapuchirantatan uva alinaka, mä torrenak lurt'atayna, ukham wakicht'atana. Ukatxa markaru saratana, khitis aka yapu, uva ali yapunakax uñjaspa, khitis ukan irnaqaspa. Janiw utjkänti khitis. Entonces, ya, ukatxa jan khitis naya siri utjipanxa, jupaw sataynaxa, juma. Ukat jumaw jutasmax aka yapu uraqirux sasan. Wawanakaspawa, esposapächispa, ukat apas. Khitirusa aka quqa alinak jaytsna aka yapunakx sas. Inas sischinxa, Isidroru jaytañän sischin inas. Janipi mä suma jaqitapatxa. Jani ukham wali sumätapata. Ukatxa, khuyapayasiñapata ukxa jaytañ munäna. A ver, hermano Isidro, juma aka yapuru qhiparam. Isidrosti kamspachansa. Nayasti kunjama luras, kun churañaxas. Kunats, jani inakiw, nayax wali jaya markaru saraskta. Janiw khitis akar qhiparir utjkiti. Kunjamsa aka jaqix amuyt'anixa. Janiw utanïkänti, janiw kunanïkänsi, ukatchi aka jaqixa, yapuni jaqixa, akan jakamsa, kunjamsa jupax amuyt'aspax. Wali kusisita, janicha. Akax chiqati k'aricha. Naya aka yapu uraqin aka utan jakirista, wali suma kusisita jupaxa katuqäna. Ukatxa, chuymapanxa, wal Dios pagar, gracias, Dios pagarsmawa, Dios pagarsmawa, aka sum yapuna utan ukham jaytista saspa. Ukat jawsayanakapar sas, duy aka ist'axa jawsanikitaspaw sasas. Jumanakaxa, janiw jiwasankiti, ak wali sum imañasa, ak mayt'awayistu, jakasiñasatak, jumanakax atentokipxätaw sasa. Ukaxa, uka uva alinaka, uka uraqixa, Tatitun waxt'äwipaw, jupawa waxt'awayist jiwasanakaru. Sapa maynirusa wali kusisit jakañasataki. Nayra pachaxa, wal jakayätanxa, wali llakinakampi q'ala mayjt'ata, kunayman, ukax juchapi q'al jatxatistanxa. Kunapachatix aka Tatitun arunaka istanxa, kunjamas jiwas qhipartanxa, wali kusisita, inas libre kunasa, manus utjaspan, kawkis utjaskpana, mä paz utji, mä samaraña aka chuymasan. Kunata, Tatit Jesucristopï phuqhantawatanax, amén. Aka uta, aka uraqi, vino yapixa, ukaxa mä samarañawa. Qalltkipanxa, wali suma kusisitänwa. Jesusti templo yatichasinxa sänwa, kunjamaraki ley yatichirinakasti sapxisti Cristo Davidana wawapawa sasasti. Primero, kunapachatixa, ukhamarakipï jupanakax sänxa, yapa apthapiña urasaxa purinpansti, uka jaqixa mä uywanakaruwa khithäna, uka yapuchirinakat achunaka mayninakapxit, ukatpï khithanïnxa, yanapirinakapaxa, jupar servirinakaxa, Abraham, David, ukanakänapï, Jacob, ukanaka, Isaac. Jupaxa Tatitux khithanïnwa uka siervonakap. Ukatxa profetanakarak khithanitan. Ezequías, Isaías, Daniel, jupanakaru. Janipï ukatxa, ukanak qhanañchki ukaxa, khitis iyawskäntix. Ukapachaxa, yaqhipanak janiw iyawsapkänti, yaqhipanaks apanukupxän profetanakarux. Ukatxa, Diosax khithanïnwa, jupan yatichirinakap, yanapirinakax. Ukat qhipatxa, yuqaparupï khithanïtänax. Ukaxa Jesucristonu. Ukat uka jaqinakax sapxän, jichha yuqaparak jichhax utixa, sapxänu. Ukat kuns lurapxänxa, ukatxa jiwayapxänwa. Markapaw jiwayapxän. Ukatxa, ukat Tatitux kuns luranixa siwa. Ukampisa, yapuchirinakax jupanakkamawa parlasipxäna, aka herencia aka tuqirixa, jiwayapxañäni, ukatsti, uraqipaxa, jiwasankxaniwa sapxänwa. Jupasti uraqina yuqapaxa katuntasinxa jiwapxäna, jiwatat janchipasti yaputxa jaqunukupxänwa. Ukatsti kamachapxanis uka jaqinakaxa, ukatxa yuqaparu jiwayapxänwa. Khitis jiwayapxatäna. Jiwasat jiwaytan janixaya. Jiwasat jiwaysnänxa, inasa jiwayaraksnäna. Jiwasampi uka jaqinakampi janiw utjkiti maymayaxa. Yuqapaxa jiwiwa. Tatit Jesusa parlatapat jiwayapxäna. Kunats, janipï uka escriba fariseonakaxa amuyapkäntix, ansa jupax maldecipxänwa Jesusaruxa. Diosan yuqapätwa sapxäna, juchanakamax p'amp'achataw sän, khitirakist perdonaspast, Tatit mayakiw, Dios mayaki perdonaspax, ukax falso jaqiw sap. Jan wali jaqiw sapxäna. Colerata. Uñisisiñampi jupax jupanakax jisk'achapxäna. Uka fariseo escribanakaxa yaqha arunakawa amuyt'apxän. Janiwa chiqpach arunakarux iyawsapkänti. Jesucristotx, ni Diosatsa. Ukataw jupanakax jiwayapxi, ukataw imantataski. Ukat ukhana imantatäskänxa, jiwasan juchanakas p'amp'achayasiña. Jani uk kunas ukax pasaskchina amuyt'kayätanti. Ukatpï jiwasa ina ch'usataki, uka yatiqañasaxa, uka chiqax kunata inasa uka. Ukat markapaxa, jiwañaru katuyapxatäna, Jesusasti Crucificata jiwatayna, wilaps wartas jiwatayna, kunataki, jiwasar munatas layku. Ukatxa juchanakasatxa q'al p'amp'achawayi, jariqawayistu wilapampi. Taqi juchanaka q'umacht'awayistu. Ukatxa q'uma tukt'ayawayistu, justo, qhispiyata, wiñayataki. Ukänawa chiqaxa. Uka chiqaxa, uka aka mundoxa, maysarupï muyukiptayawayix. Jiwasaxa chiqpach amuyanchipanxa, qhispiyata, jiwasa qhispiyatätanwa. Aka awkix kunats colerositanax. Ukat siervonakax khitha. Ukat janipï uka siervonakapa kutt'xataynatix. Uka siervonakarux jiwarayapxatanapï aka jaqix. Ukatxa vueltatax yaqha siervo khithaskakiw. Ukapï kun sañs munixa, Diosan chuymapa mayampi, mayampi churistuxa, inach amuyt'asini, aka jaqinakax amuyt'asinich sasapï, uka khithanakap khithanax. Ukatxa, uka khithanak jiwarayapxän jupanakax. Ukatxa yuqap khithatayna, ukat juk'ampi. Jani ukat jiwasktan jupanakaw wali juchaninakan uka jaqinakaw, jani jiwasax sisknat, jani ukhamäkiti. Ukat Jesusax jiwasaxa munawayistuwa, juchanakasat jariqawayistu, wilapampi jariqt'awayistu. Ukpasti mä sacrificio lurawayi. Tukt'ayañataki. Apocalipsis qillqtat thaqt'asiñäni. Capítulo 1, verso 5. Diosan chiqa testigopa Jesucristosa katuqapxarakim. Bendicionapxa uka Jesucristowa jiwatanakata nayrïri jaktirixa. Taqi akapacha reynakarusa jupaxa munañanirakiwa. Jesucristoxa jiwasaruxa walwa munistu, juchanakasatsa wilapampiw jariqistu. Tatit Jesusaxa jiwäwipampi wilapampixa janiw inamay wartawaykataynati. Uka mä sacrificio luräwixa jiwasarux uka luräwipampiw munistuxa. Kunasa, kunatis chiqa munäwipaxa, jiwasaxa wali wakicht'ata alaxpacha qhapaq markaru mantañatak. Alaxpach qhapaq mark katuqañatakxa inaki. Taqikuna jupaxa phuqhasuwatayna. Jesucristoxa luräwipampi q'al phuqt'awayxatan, wiñay jakaña markaru mantañatakiwa, jupaxa churawayistu uka qhapaq markar mantaña. Jani jupax aynacht'awaykiti. Jupaxa taqikun phuqt'away. Jupaxa munawayistuwa, jariqawayistuwa, q'umacht'awayistuwa, taqi juchanakasxa wilapampi. Ukakiw chiqaxa. Uka chiq yatisaxa, jiwasaxa, q'umatwa sañasawa. Justotwa sañasawa. Justificataxtanwa sañasawa. Wiñayataki. Amén. Uka mandamientpi jiwasax wali sum imañasaxa. Dios pagarapsmawa, anchhitkamaw uka arunak uñakipt'awaytanxa.